Nyob zoo suav quas dlawg, ntawm no kuv yog Neej Yaj Hawj. Tau ib ntus no kuv kuj txhawj suab kawg li vim tau khov thom hnyav heev ces kuv hais lus muaj ntsis txhawj suab los mej suav dlawg txhob xav li cas, mej lam tig lus noog na. Es hnub no kuv yuav tham me ntsis txug peb Hmoob lub vaab, vim tas peb muab siv heev, muaj ob yaam kws peb siv, yaam ib tes peb siv tshoob kug na, yaam ob tes peb siv coj lug ua plig. Mas yog no kuv yuav pav me ntsis, kuj pav tsis ntxawg vim has tas kuv paub tsis tseeb, tej laug muab has tu tu puab has tsis meej. Tes zoo nkaus lawv kws muab ib qho coj lug dlho ib qho tes ua tes txhaj le has tau tej lus nuav xwb, tiam sis mas txawm li caag los mej suav dlawg lam noog hab, peb Hmoob lub vaab tshwm li caag lug, los yog vim li caag peb tsuas siv peb lub vaab na. Tsis taag le hov xwb, peb Hmoob tsim teb tsaws chaw puag tuam tshoj lug rua teb chaws Nplog, ib leeg txa ib qho lawm, yog le nuav ib leeg yuav has txawv ib qho hab. Txawm le caag los kuv vam hab ca sab tas lub ntsab tseem nyob le qub. Has txug peb lub vaab mas peb Hmoob has lug ntsuag mas puab has le nuav. Yav ntuj thaum u kuj tsis paub has tas nyob qhov twg tag, hab kuj tsis paub tas sawv daws thaum twg tag, tiam sis mas puab tej laug has tas nyob rua tuam tshoj no xwb. Mas lub sij hawm hov mas raws le puab has lug ntsuag mas has tas neej hab dlaab nyob ua ke, nyob sib xyaw quas ntxawg, nyob ua kwv ua tij ua paab ua pawg. Tes ua ua tes neej hab dlaab ca le pib sim ntxub pib sim tua, pib sim txeeb quas puj quas yawg le ub le nuav lawm. Tes yog le nuav, lub sij hawm hov mas Hmoob muaj ob tug tuab neeg lug kaav, yog Nam Laaj Saab hab Txwv Saab Sua ob tug. Mas cov kws tsis tau paub Nam Laaj Saab hab Txwv Saab Sua ob tug no mas lug suav tug thawj thawj Vaajtswv tes hu ua Saab Tim no, tiam sis peb Hmoob hu tes peb Hmoob hu rua lawv suav xwb, muab hu lawv suav txhaj le hu ua Txwv Saab Sua no na. Muaj ib txha tes muab hu Laj Saab Tim no hab xwb, tiam sis lub npe tag tag kws suav hu yog hu ua Saab Ntis no, los yog Saab Tim. Tes ntuj tom qaab no kuv xoom xaim tej zag lu lug Yawm Saub no yog Hmoob muab ntawm no cov Vaaj Lug Kub lug, rua qhov has tas lu lug Vaajtswv lub npe nyob huv Vaaj Lug Kub mas hu ua Yav Som no na. Yav Som hab Yawm Saub tsis txawv dleb os. Tsis taag le xwb, ntxiv moog tom qaab no muaj ib txha muab hu ua Tswv Theeb hab, tiam sis mas Tswv Theeb no yog muab txhais ntawm Vaaj Lug Kub lug hab, yog Tswv Ntuj xwb na. Lu lug Theeb no yog lug suav, tiam sis peb Hmoob muab has tau has hais lawm xwb. Tsis taag le xwb, lub sij hawm hov mas neej hab dlaab ua tsov ua rog luj heev. Mas tej laug has tas Nam Laaj Saab hab Txwv Saab Sua ob tug muab vaab tshau tooj tshau hlau coj lug tshau li khuav, tshau tau neej hab dlaab nplaam quas plhuav. Muab vaab tshau tooj tshau hlau lug tshau li tshaw, tshau tau neej hab dlaab nplaam quas plawg. Tshau neej mus nyob lawm neej teb, tshau dlaab mus nyob lawm dlaab chaw. Tshau neej mus nyob ua paab, tshau dlaab mus nyob ua pawg. Mas puab tej lug nruag kws tej laug has ib tam dlhau ib tam has txug lub vaab tshau mas puab pib le nuav tuaj na. Tiam sis kuv yuav has ib qho ntxiv hab, kuv xaav has tas yuav tsis yog neej hab dlaab, rua qhov has tas Hmoob keeb kwm puag thaum ntuj tsim teb raug raws le kws Hmoob ncu qaab, los yog raws le kws Hmoob has lug nruag mas Hmoob yeej ntsug suav sib tua ua lwj ua lam, ib tam dlhau ib tam, ib txheej dlhau ib txheej le. Yog le nuav kuv xaav has tas Hmoob cov lug nruag kws Hmoob xaav tas neej hab dlaab no mas yuav tsis yog neej hab dlaab, tej zag ntshe yuav yog Hmoob hab suav lawm. Tuam yaaj le kws Hmoob zaaj lug nruag kws Hmoob has tas koj yuav tua dlaab tes koj muab quas qab dlub coj lug pleev ntaaj phuab txwb koj txhaj le tua tau. Tej lug nuav peb muab coj lug noog tuab quas ywv, tej zag yuav tsis yog muab quas qab dlub coj lug pleev ntaaj phuab txwb, tej zag cov laug ua paaj lug has xwb. Rua qhov has tas nyob le ntuj qub qaab, peb ua kiaj phom peb ua le caag, peb muab txwv phuab txwb, cov ntoo txwv phuab txwb na, peb muab coj lug hlawv kuas ua cov ncaig dlub dlub tes peb muab tuav, peb muab tuav mos mos tes peb ua suab phom tes peb ua le hov. Tes lu lug kws tej laug has tas muab quas qab dlub coj lug pleev ntaaj phuab txwb txhaj le tua tau dlaab. Kuv xaav has tas tej zag cov laug yuav txhais tas muab phom tua txhaj le tua tshaab nim no tug yeeb ncuab ces khaub dluag hlau na. Tsis taag le hov xwb, tej lug nruag puab has mas puab has tas thaum u neej hab dlaab nyob ua ke, neej le neej ruag, dlaab le dlaab ntse. Dlaab txhaj le muab dlaab cia nqaj tsaim tawv mas yog cab zib na, neej le tes yog thaa nqaj hlau. Ces dlaab muab dlaab le coj lug pauv neej le lawm, ces dlaab txhaj le tsis txawj tuag, neej txhaj le txawj tuag. Qhov nuav los kuv xaav has tas yuav tsis yog txhais tau has tas dlaab le yog thaa nqaj hlau hab, los yog tsis yog txhais tau tas neej le yog thaa nqaj hlau hab. Tej zag nwg yuav txhais tau has tas dlaab txawj ua cov khaub dluag hlau hov lawm, vim muaj tug sab phem sab tsis zoo ntxeev sab qha Moob txuj ci rua luas, luas txhaj le paub qhov tswv yim lug ua tej ris tsho kws xuas hlau ua. Los yog txhais tau tas yeeb ncuab txawj ua cov khaub dluag hlau hov lawm, ces peb xuas nav ntaaj nav rag tua, nkaug, txav los txav tsis tau, tua tsis tau. kuv xaav yuav txhais lawm hov xwb. Los yog muab noog zoo zoo tej zag yuav yog thaum kws noob neej pib ua tsov ua rog, es puab thiaj li naav tooj naav hlau kuas naav ntaaj naav rag xob chob tau los xob raug. Muab xaav xaav moog xaav lug yuav yog le nuav lawm. Qhov kws dlaab txeeb tau, tes yuav tsi yog txeeb tau noob neej nplaj teb txhaa tooj txhaa hlau. Qhov kws txeeb tau, tes tej zag yuav txeeb tau tug tswv yim kws lug ua khaub dluag tooj khaub dluag hlau naav tsis tua rog kuas xob tuag no xwb. Tes rov qaab moog has txug lub vaab txhaum na, has txug lub vaab tes mej suav dlawg tub paub tas tuab neeg yuav tsum ua rog, ib saab teg coj ib rab ntaaj lug tua tug yeeb ncuab, ib saab teg coj ib lub thaiv hlau coj lug thaiv naav ntaaj naav rag. Suav dlawg tub paub le nuav. Mas tej hlau ntxwv ib lug has tas Moob muaj ib tug fuab tais, kuj tsi paub has tas tug fuab tais nuav lub npe yog hu le caag, hab kuj tsi paub tas yog thaum twg. Tiam sis mas Moob hab Suav ua tsov ua rog tes Moob tug fuab tais hov tuag lawm, Suav muab tua tau tuag lawm. Yog le nuav, Suav txwv tsi pub coj cev ntaaj quas ntsug coj lug thaa, coj lug ua dlaab ua qhua. Suav tub muab ca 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 es tub lwj taag, tshuav quas pob txhaa, tshuav cov khaub dluag, hos rab ntaaj los tseem ntsa quas ntseeg ntawm lub cev, tub lwj taag lawm. Tes cov khaub dluag hab lub vaab tooj vaab hlau ua ib pawg ca. Tes thaum kws teb chaws taj tug lauj, tsi ua tsov rog lawm tes Suav maam tso cai rau Moob moog muab lub cev coj lug thaa. Tiam sis mas caag thaum coj lug txug, tshuav cov pob txhaa hab tshuav cov khaub dluag lawm xwb, hab tshuav lub vaab tooj lawm xwb. Yog le nuav puab yuav thaa tsi tau tes puab xaav xaav tes puab txhaj has tas tsi muaj cev ntaaj quas ntsug thaa lawm, tshuav cov pob txhaa hab cov khaub dluag lawm xwb tes ca muab lub cev ua ib pawg rau ntawm lub kauj vaab. Mas lub sij hawm hov mas tsi muaj kauj vaab, nwg tsuas muaj le ua le taab kuv has, lub thaiv tooj thaiv hlau hov xwb. Tes ntuj tom qaab nuav peb tsi siv lub hlau hov lawm, peb txhaj muab lub kauj vaab tag tag kws yog xuas xyoob ua coj lug pauv lub hlau lawm na. Ca muab lub cev coj lug ua ib pawg rau ntawm lub thaiv tooj thaiv hlau hov, es maam le ua dlaab ua qhua rua. Tiam sis mas tej ris tsho los kuj ndluag taag lawm hab. Tes yog le nuav, tu zaam los tsi paub tu lawm vim tshuav cov pob txhaa lawm xwb. Txhaj le muab lub tsho tshab coj lug npug lub vaab hov, npug cov pob txhaa. Tes naj nub nua peb ua plig tes peb txhaj le has tas txwv nraug teej quas plig pom los yog nam nkauj quas plig lug dlaws kauj vaab kauj lev ntawm ntaaj ntawm dluav ntawm maab ntawm suav, vim has tas rab ntaaj tseem ntsa quas ntseeg lub cev. Tsi taag le xwb, cov pob txhaa mus rau lub thaiv tooj thaiv hlau hov los tseem nyob tom suav. Txug nub kws suav tso cai rua Moob moog muab lub cev coj lug thaa, tes Moob txhaj le muab lu lug nuav coj lug ua ib lu lug has, has tas nam nkauj plig los yog txwv nraug plig lug dlaws kauj vaab kauj lev ntawm ntaaj ntawm dluav ntawm maab ntawm suav. Tes lub kauj vaab tes kuj tsi yog dlaab quas tsi, lub kauj vaab tes yog lub thaiv tooj thaiv hlau kws ib saab teg tuav coj lug thaiv naav ntaaj naav rag, hos saab teg tod tuav ib rab ntaaj es ntsug dlaab sis tua los yog ntsug tug yeeb ncuab sis tua xwb na. Muab xaav moog xaav lug, tej paaj lug kws tej laug has tes yuav poob le nuav lawm. Mas ntxiv moog rua saab ntsuj plig, thaum kws ib tug tuab neeg puv 120 xyoo, tug txiv taw kev txhaj le xa nws moog rua puj rua yawm, moog moog txug Ntxwj Nyoog lub rooj ntug. Tes lub sij hawm kws nam laj saab txiv saab sua ob tug muab vaab tsho tooj tsho hlau lug cais neej rua neej teb, cais dlaab rua dlaab chaw, tes Ntxwj Nyoog no mas yog Yawm Saub tug tub rog xwb na. Tes txhaj le kuas Ntxwj Nyoog zuv ntawm rooj ntug tsi pub neej moog tsi pub dlaab lug, yog tas tuag moog ua dlaab lawm tes txhaj moog tau, dlaab thawj thab rov lug ua neej lawm tes txhaj le lug tau. Tes txhaj le muab lub vaab tsho tooj tsho hlau coj moog tso rua ntawm lub rooj ntug ntawd. Mas tug txiv taw kev txhaj le has meej has tas thaum lub sij hawm kws xa xa nws moog dlhau plawg lub rooj ntug, tug txiv taw kev txhaj le has tas kuv yog nplaj teb tuab neeg, kuv moog los moog tsi tau, kuv yuav moog los vaab tsho tooj tsho hlau yuav lug tshau no na. Es koj moog kuv mam nyob nuav xa koj xwb no. Mas has txug Qeej Tshuab los yeej muaj zaaj qeej has los hab, txhais tau tas tej tug tuab neeg mob mob los yog tu tu sab es tug ntsuj tug plig ca le moog moog tsi lug lawm. Tes moog moog txug lub rooj ntug tes tsi ua zoo tes ca le moog dlhau tes vaab tsho muab tshau tes tuag tag tag lawm no. Moob txuj kev ntseeg yeej zoo le hov, es txhaj le muaj tej zaaj qeej has tas puj quas nam los yawm quas txwv yuav lug tuag li tsi tuag ntxwm sib quas nyoog lub vaab tsho tooj vaab tsho hlau no na. Mas nws txhais tau los hov xwb. Ntxiv nuav moog has txug Tshoob Kug, txwj le thaum kws nam laj saab saab sua ob tug muab lub vaab tsho tooj tsho hlau coj lug tshau neej rua neej teb tshau dlaab rua dlaab chaw, txhais tau has tas thaum kws ob tug sawv lug tua yeeb ncuab no los mas muab yeeb ncuab tua tuag taag tseg yug paab ca. Txwj thaum nuav lug tes peb Moob ua tshoob ua kug, tes peb txhaj siv lub vaab hov coj lug cuab lawm qhov rooj, coj coj lug tso cov qab coj lug tso nyaj. Vim has tas lub mab tshau tooj tshau hlau hov yog ib txuj kev cawm sav rua peb noob neej. Muaj ib zaaj lug ntsuag, cov laug has tias mas puab has le nuav: Thaum kws neej hab dlaab tseem nyob ua ib paab ib pawg, koj pum luas quas puj zoo los koj txeeb, koj pum luas quas yawg zoo los koj muab quas puj tua koj txeeb. Tes lub sij hawm kws neej hab dlaab nyob ua ke hov tes muaj ib tug tub hluas moog yuav tau tus quas puj, coj lug txug tom kev, tug tub hluas mob plaab nwg moog tom hav zoov lawm. Nwg rov qaab lug txug, ua caag es txawm ca le muaj ib tug dlaab yeeg ua tug tub hluas hov. Tes tug quas yawg lug txug tes tug dlaab hab tug neej hov tug ca le tsis txeeb tug quas puj, rua qhov tas nwg yeeg tau zoo le tug quas yawg hab. Tes koj tas koj tug, kuv tas kuv tug, ua ua has tsis moog tsis lug. Tes puab taab tom moog has plaub tes txhaj le moog ntsib tug tub ntsuag. Tes tug tub ntsuag xaav xaav tes tug tub ntsuag txhaj le has tas, yog le hov thau nam laj saab txiv saab sua ob tug, nuav mas nwg xaav tuab quas ywv xwb, nwg xaav tuab quas ywv rua nruab sab xwb. Thau nam laj saab txiv saab sua ob tug muab mab tshau tooj tshau hlau coj lug tshau dlaab lawm tes nwg txawm ca le muab lub mab tshau coj lug tes nwg txawm has rua tug neej hab tug dlaab has tas, meb ob leeg meb has tas tug quas puj nuav yog meb le tuab si, yog le nuav muab lub mab tshau nuav cuab ntawm nuav, tes leej twg muaj peev xwm tag leej twg dlha dlhau tes tug quas puj yog leej twg le. Neej dlha tsis dlhau, dlaab twv quas ntxag, dlaab tuab caw qa dlhau plawg lub mab tshau lawm. Tes lawv mej pej xeem txhaj le lug txav txwm has tas dlaab le yaaj nyog txa tau, txhaj le dlha dlhau lub mab tshau hov. Tes yog le nuav tug quas yawg tes txhaj le yog tug kws dlha tsis dlhau, tes tug quas yawg txhaj le tau tug quas puj hov rov qaab lug ua puj ua sev lawm. Tes txwj nub hov lug tes neej txhaj le muab tsawm tseg, muab lub mab tshau tooj tshau hlau coj lug thaiv, nim no dlaab peg dlaab ntxaug, dlaab phem dlaab tsis zoo. Tes yog le nuav peb ua tshoob ua kug na, peb hu plig los peb txhaj le muab ob tug qab coj lug tso ntawm lub mab tshau, vim has tas peb yuav yuav tug quas puj los yog peb yuav yuav tug plig tseeb xwb, peb tsis yuav tug plig cuav na. Txhais tau tas peb tsis yuav plig dlaab, peb yuav tug plig tuab neeg hov xwb. Peb txawm yuav hu plig tub plig ki, peb txawm yuav hu plig nam txwv, hu plig nkauj nyaab tshab los peb yuav tug tseeb xwb, peb tsis yuav tug cuav. Yog le hov peb txhaj muab lub mab tshau coj lug tso ntawm qhov rooj, es paab muab tug qab coj lug hu tug plig le kws lub vij thaag lug kuv pav. Mas lub mab tshau mas lug thaiv kev phem kev qas, lug thaiv yaam cuav, lug thaiv yaam tsis zoo kuas lug txhob tau huv tsev. Koj sawv kev moog ua tshoob txug nam txwv tsev los yog has tas luas yuav ua tshoob luj, luas yuav muaj txhaj txhais ntawm qhov rooj, tes luas yeej muab nim no lub mab tshau coj lug tso ntawm qhov rooj hab coj lug thaiv kev hab, muab nim no ib nkawg qab coj lug tso sau hab, tes txhaj ua tuab yaam le hab. Mas luas has tas txhua naj txhua xyoo nkauj mab tshau ua luam luj le ntuj ntshav maab es tsis ndloog leej lug taav tag meb nkawm tua meb koob tej hauv kaab no na. Luas yuav tug vauv tseeb xwb, luas tsis yuav tug vauv cuav na. Lub mab tshau hov coj moog thaiv yaam cuav kuas lug txhob tau huv tsev es yuav ua tshoob ua kug. Tsis taag le xwb, thaum peb tso nyaj peb yuav lub mab tshau, peb them nyaj lawm los peb xaav kom tau nkauj nyaab xwb, peb tsis xaav kom tau tug cuav na. Tes vim le nuav peb txhaj le siv mab tshau coj lug ua tshoob ua kug, coj lug tag qab hu plig. Ho has txug qhov kev hu plig siv mab tshau, tes yog siv le kws taab kuv pav na. Ntawm no kuv yog Neej Yawg Hawj, kuv muaj lug le nuav xwb, ua tsaug ntau.